panagkuy-kuyok ta, napluwanen kinagraksak ta, kaslaawan patinggana, pulo sa diag ni namnama, ti pagsinaan ta, luluwag tiyak patingga, lidayan nagmarik na, no tirabi. Tanarigatak sa pulsa balinga ayat. Nan asyak kay umadayo kitliklikan ayat tabulot ko rebeng na laeng nga inat birugen tayo mabukudak kaniyak neketeng lopay na saem ngem daytoy tirumben amo kadakes inta araramiden diak may turek pay nga inat buyen panagluan na gapu kanyak len
isu kay sublianang puso kenrik nang isu adan karebengan awan titenggel ko amang ikot ken ka nudila toy ayat nga inakim parik na Diat maipton no sa tila kamekto kapula kenayat abinulot ko at lune nagbalina ka naruko nagpadipentisan ko abupo ko May nasaem yemde toy tirumbeng amo padakes inta araramiden diak may curek pay nga inak puyen panagluana gapukan yakleng Diat maiptor no sa tila kamekto kapula kenayat abinulot ko at lunes nagbalina ka naruko nagpadipentisan ko abupo ko Diat maiptor no sa tila kamekto kapula kenayat abinulot ko Napnapanam apay itakalanga at parang sinap sa pulkang hindi ka man lang makita pimanaw ka imbatinak nga agmay maysa anyat di mo kinayat penuin ka kinagura Napanam apay itakalanga at parang sinap sa pulkang hindi ka man lang makita di manaw
kanto mapukaw dito'y lagip ko sa dinuman di ayan mo biyak ko kaya't ko makengka ngay puno sikat ka na yun di arapap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas ni tawen ikariken ka sika sikalen
Kati agari dito'y puso, ipaay ko ken ka, ti amin ko. Ket tinagto ko mangarud paldaangan, katagbulita inggat panumpala. Diyak malabdan daytoy riknak nga agladingit no sikat malagip ko agsa sa imek daytoy pusok itila ame kasayem ken tuok yak maepek to'y iliw ko ngem padasek biyag ko nga itured nupay na sakit nga awaten tinagsina dua a puso nga agpingpin naten. To'y biyak ko agyang manak tadimteng ka anang paranyag nalidem alubong ko biyak ko ay ayaten kaunay uray awan kan dito'y denna diyak maepek to'y iliw ko ngem padasek biyag ko nga itured lupay na sakit nga awaten tinagsina dua a puso nga agpinpin naten.